En este vídeo te voy a mostrar la aspiradora más futurista para tu casa, la nueva Dreamy T20, una aspiradora con pantalla, con sistemas inteligentes y que seguramente te va a interesar, así que si quieres saber toda la información y las cosas que me han gustado y las cosas que no me han gustado, mírate el vídeo. Eso es Datos Tech, comenzamos. Una de las marcas que más me gustan de aspiradoras es la marca Dreamy, una marca que yo he probado varias veces y he tenido varias aspiradoras de esta marca en mi casa y siempre es una marca que da muy buena calidad porque obviamente es una de las submarcas que tiene Xiaomi, ¿no? Es una marca ya independizada totalmente, pero nació de Xiaomi como muchas de estas. Esta marca Dreamy es una marca especializada en robot aspiradores y en aspiradoras sobre todo de mano. Y este es su último modelo, el Dreamy T20, una aspiradora que podrás comprar abajo en AliExpress a la descripción con envío desde España para que te llegue a tu casa en 2 días como llegó a mí, llegó por Seur, súper rápida. Es una aspiradora muy interesante por su precio y sobre todo por la cantidad de accesorios que trae y también porque es inteligente. Quiero que veáis que tiene una pantalla aquí, ahora la veréis en pequeñito, da color para poder personalizarla, tiene sistemas inteligentes y como veis es súper rápida, o sea, desde que pulso el botón hasta que se enciende muy rápido y es una cosa que desde aquí agradezco. Primero empecemos hablando del aspecto físico y es que esta aspiradora da un poco la sensación de futurista por sus acabados. Estamos acabado un acabado plástico transparente con acabado en gris. Da una sensación de que es un artilugio de muy buena calidad. Quiero que veáis que lo aprieto con las manos y no hay ningún sonidito, ningún crujidito, o sea, está bien construido. Y no solo este accesorio, sino cualquier accesorio, por ejemplo, este que son los cepillos para anclar, cuando lo pones da la sensación de que se queda bien anclado, se quita fácil, o sea, es una aspiradora bien acabada, que es una cosa que me gusta mucho porque puede parecer barata por su precio, pero a nivel de calidad en general que yo he estado probándola, da una muy buena sensación. Hablemos un poco de cómo funciona esta aspiradora. Por supuesto es inalámbrica, es más, la batería se puede extraer, como veis, para poner y quitar, y tiene varios accesorios en la caja que vamos a ver. Primero hablemos de su potencia de succión, que es impresionante. 25.000 pascales de potencia, unos 150 de air watts de fuerza, haciendo que sea una de las aspiradoras inalámbricas más potentes del mercado. Es más, yo desde aquí atrás puedo configurar el nivel de fuerza, por ejemplo, esto es el modo turbo, como veis, tiene bastante fuerza y es bastante silenciosa para lo que es la aspiradora. Por ejemplo, voy a poner el modo más suave para que escuchéis. Y como veis, yo he podido estar hablando y la aspiradora no hace nada de ruidos más. Ellos han puesto énfasis en mejorar el sistema de insonorización para que haga poco ruido la propia aspiradora. Y desde aquí lo noto, que es una aspiradora bastante silenciosa para la fuerza que tiene. También hablemos de la pantalla, porque es una cosa que llama la atención. Tenemos una pantalla OLED en la parte trasera, una pantalla muy sencillita que sirve para 3 cosas básicamente. Ver el modo en el cual estamos, también ver la batería con un número y en el caso que tenga algún problema tipo de filtros, de cambiar algo, nos lo notificaría la pantalla, ¿de acuerdo? Una pantalla que a mí me gusta, es simple, pero te da esa información necesaria para utilizarla sin ningún tipo de problema. También, como he dicho antes, tenemos esta batería extraíble, que es una novedad en la marca, porque todos los modelos anteriores no tienen baterías extraíbles, por lo que te permite comprarte otra batería si tú lo necesitas. En la caja solo viene una batería, ¿de acuerdo? Y intercambiarlas. Es más, la base de carga, ahora la veremos, viene preparada para poner una batería arriba de extra para cargar 2 al mismo tiempo, ¿de acuerdo? Esta batería tiene una autonomía de 70 minutos en el modo automático, que ahora hablaremos de eso. Y para que os hagáis un poco la idea, 70 minutos, más que suficiente para limpiar una casa, y en el modo turbo, el modo más potente, tiene una autonomía en torno a los 12 minutos, ¿de acuerdo? Bastante fuerte para otras marcas que se quedan en torno a los 8 minutos, 9 minutos, estas son 12 en el modo más potente, que también seamos sinceros, nunca vas a estar todo el rato en el modo potente. Sigamos hablando de los modos de succión porque aquí la aspiradora es inteligente por varias razones. Primero de todo porque tenemos un modo automático. El modo automático solo se pone cuando tenemos la barredera para el suelo, ¿vale? Esta es la barredera para el suelo. Solo se pone cuando ponemos esa barredera, ¿de acuerdo? Es un modo que lo que hace es detectar pues la suciedad y detectar cuando hay una alfombra para subir automáticamente la potencia ella solita. Tú pones el modo automático y limpia, y cuando detecta que hay más suciedad o es una alfombra o algo así como con tejido, sube la potencia para aspirar más fuerte. Lo hace todo automáticamente esta aspiradora, ¿de acuerdo? Con los demás accesorios no lo hace, solo lo hace con el barro, con el palo barredero para el suelo, ¿de acuerdo? Y luego tenemos una novedad de la marca que es el modo continuo. De normal esta marca, tú cuando pulsas el botón y lo sueltas, se apaga, pero como veis, sigue encendida.
porque tenemos un modo continuo que vemos aquí, tenemos arriba un botón de un candado, un botón de bloqueo, que si lo pulsamos se pone el modo continuo. Una vez pulsado ese modo, pues cuando pulso el botón se mantiene pulsado todo el rato, como veis. Yo lo mantengo y la aspiradora está en marcha, pero si yo pulso el botón, ahora lo he puesto en modo normal, como veis, solo se enciende cuando yo aprieto el botón. Como veis, es una novedad que a mí me gusta mucho porque hay situaciones en las cuales no quieres tener todo el rato el dedo apretado o que quieres dejar la aspiradora posada en el suelo para aspirar con el tubo, y es cómodo, la verdad, tener ese modo continuo. Hablemos ahora de los accesorios que trae la caja, porque por supuesto esta aspiradora, como ya sabéis, son modulares. Podemos ponerle el accesorio que queramos en la parte delantera, quitárselo, ponemos uno, ponemos otro, tenemos el palo largo para ponerlo hasta el final. Es modular. ¿Qué accesorios trae la caja? Bien, el primer accesorio principal es la barredera para el suelo, ¿de acuerdo? Este palo de color rojo, bastante bonito, la verdad, el color, un color así como rojo burdeos, tipo mino. Y aquí tenemos la barredera para el suelo, que en este caso tenemos un cepillo especial para todo tipo de suelos, incluido suelos tipo alfombra, ¿de acuerdo? Es un cepillo que rasca, digamos, y está bastante bien. Es más, he estado haciendo pruebas, por ejemplo, echando pan rallado, que es bastante fino, y como veis, en la primera pasada lo aspira todo. En el modo eco, en el modo más suave, para que veáis que tiene bastante fuerza. Además, este palo, esta barredera es la que tiene los sensores, tiene varios sensores en la bocacha, ¿no?, que detecta pues el tema de la suciedad para activar el modo automático, como lo he comentado. La verdad es que la barredera va muy bien en el suelo y a la hora de deslizarlo, moverlo con las manos, es muy cómodo, sobre todo por el peso. Esta aspiradora pesa 1,67. Es de las más ligeras que hay, de verdad, y eso me gusta mucho porque se maneja fácil, incluso personas mayores lo van a poder mover sin ningún tipo de problemas. La única cosa que no me ha gustado y podría mejorar es el tema del cabezal y la entrada de residuos. Tiene un cabezal como muy bajo y con residuos más gordos, por ejemplo, migas de pan, pues el tamaño, yo que sé, de una uña del dedo, algo más gordo, no entran, o sea, le cuesta entrar y como veis ahora, limpia todo, pero los trozos más gordos pues no entran, rebota, y es una cosa que podría haber mejorado con otro tipo de cabezal un poco más abierto, o tener dos cabezales diferentes en la caja, que hay otras marcas que te lo incluyen, o varios tipos de cepillos, que en este caso solo tenemos este cepillo y no lo podemos cambiar por otro. Entonces es una cosa que hay que saber, de que no son intercambiables. Hay otras marcas que tienen varios tipos de cabezales para el suelo. Y también yo echo de menos luces. Las luces para mí creo que son bastante importantes para eliminar los residuos que hay en el suelo, pero en general se comporta muy bien, sobre todo en alfombras y en todo tipo de suelos. Yo no he tenido ningún tipo de problema. ¿Qué más accesorios trae la caja? Bien, tenemos dos tipos de cepillo pequeñitos, ¿de acuerdo?, que son estos dos. Uno que es tipo una rinconera, más alargado, para meterse en rincones, en huecos poco accesibles, ¿no?, para llegar a cualquier sitio con esta rinconera. Y luego tenemos el cepillo dual, como yo lo llamo, que tiene pelitos, ¿de acuerdo?, como si fuese un cepillo, o podemos echarlo hacia atrás y ponerlo tipo rinconera, un poco con la bocacha más garda, ¿de acuerdo?, para poder que entre más suciedad. Son dos cepillos que podemos intercambiar. Además de cepillos, tenemos el accesorio, que es este tubo. Esto es un tubo que, como veis, hace un sonido bastante peculiar. Como veis, es totalmente elástico, se puede deflexionar y eso es muy útil para sitios donde la aspiradora no cabe. Pones el modo continuo y lo puedes meter con las dos manos por dentro y llegar a todos los huecos y a todos los recovecos. A mí es un accesorio que me gusta mucho, incluso para el coche. Recordad que la batería no tiene cables, te la puedes bajar al coche a limpiar, limpiarte todo, y con este tubo puedes acceder a todos los rincones del coche, que está muy bien. Y el último accesorio que trae la caja es uno de mis favoritos, que es el cepillo especial para sofás, que es un cepillo que ya sabéis que gira y tiene mucha fuerza de succión. Y yo tengo un gato, mucha gente me pregunta cómo es con los pelos de los animales, porque la gente tiene animales, son los que quieren esta aspiradora. Quiero que veáis cómo está el sofá lleno de pelos de mi gato, y cuando paso la aspiradora con el modo turbo, el modo más potente, lo deja todo limpísimo. Tiene muchísima fuerza de succión, 25.000 pascales, como he dicho antes, y lo aspira todo. Lo deja todo limpísimo, es maravilloso, de verdad que bien lo deja. Y es un accesorio que a mí me encanta para sofás, para tapicerías, para el coche. Te lo limpia todo a fondo y lo deja todo limpísimo. De verdad, el accesorio para tapicerías es de mis favoritos. Y ya para acabar, el último accesorio que trae la caja, que también es muy interesante, es la base de carga para la pared. Esto es una cosa opcional, que si quieres ponerla puedes poner, que esto es una cosa que va taladrada a la pared y es un soporte para dejar todos los accesorios de la aspiradora y no tener que estar guardándolos en un cajón. Puedes primero apoyar la aspiradora y cargar la aspiradora, porque tiene unos pines de carga para que cuando esté posada se cargue automáticamente, y también tenemos unos espacios para guardar los accesorios anclados y tenerlos ordenados, ¿de acuerdo? También la parte superior tiene una tapita si tenemos otra batería, para poder cargar una batería en la parte superior si nos interesa. Como veis, es una aspiradora bastante completa, y este accesorio, si te la vas a comprar,
ve buscando un sitio en la casa para ponerlo con un enchufe cerca, porque para mí es de mis favoritos el soporte para la pared. Y nada más, hasta aquí este vídeo de hoy. Antes de acabar, cosas que yo destacaría esta aspiradora. Bien, destacaría la inteligencia que tiene, de que es súper potente, que tenemos mucha fuerza de succión y que tenemos pantalla y sistema automático. A mí me ha encantado. También la gran variedad de accesorios, tenemos un poco de todo. No es la que más accesorios trae, hay aspiradoras que friegan y aspiradoras con más accesorios, pero esto para mí es lo básico, perfecto para cualquier tipo de casa. Ya si quieres algo especial, pues comprarlo aparte. Y otra cosa, las cosas que no me han gustado es, primero de todo, el tema de la bocacha, que es un poco baja para residuos un poco más gordos, y la batería tarda bastante en cargar. Es decir, la batería dura 70 minutos, dura mucho, pero cuando la ponemos a cargar es bastante lentilla. Puede que tarde en cargar pues 4 horas del 0% al 100%, cosa que nunca va a ocurrir a no ser que la descargues a tope, pero que lo tengas en cuenta, ¿no? Que no se carga rápido, ¿de acuerdo? Como un móvil. Y hasta aquí este vídeo, espero os haya gustado mucho. Por aquí te voy a dejar el vídeo del robot aspirador de esta marca, del Dreamy, que va genial, es un robot aspirador que os recomiendo muchísimo echar un vistazo. Aquí te dejo el vídeo. Y por supuesto, tus comentarios puedes dejarlos en la descripción, en los comentarios para poder leerlos y contestar vuestras preguntas. Y por aquí te puedes suscribir. Muchas gracias por este vídeo y hasta otra. Adiós.